Chi nyi awˬ hk'aw lo, awˬ pa cawˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ suhˉ maˇ jeˬ ce. Suhˉ jeˬ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ leh, Yaˇ hpu htaꞈ taꞈ piˇ peuˬ-oˬ tehꞈ. Awˬ pa cawˬ leh suhˉ jeˬ tuˬ ve kanˇ paˆ a naˍ a k'oˆ a naˍ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ taꞈ piˇ peuˬ ce. Aꞈ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'e leh g'aˇ maˇ te-o, suhˉ maˇ jeˬ-oˬ. A shu g'a te tuˬ ve tehꞈ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ g'a te tuˬ ve laˇ chi teˇ maˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ G'uiˬsha cawˬ leh suhˉ jeˬ chi hk'a kaꞈ hpehꞈ ve teˇ maˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, chi ve aꞈ ceh tiˉ g'a kaˇ jaw leh, chi ve aꞈ ceh tiˉ dawˇ mawˬ chehˇ law k'o, oˇ, ngaˬ cawˬ maˇ te yaꞈ paˍ te yaꞈ e kaꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ cawˬ ngaˬ awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, venˇ baˆ pehˇ laˇ tuˬ ve, awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve tehꞈ chi ve ceh tiˉ nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi-a leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o hk'e le, awˬ guiˉ awˬ haiˉ teˇ teˇ hpehꞈ ve k'o leh maˇ shaꞈ teꞈ k'ai ve. Maˇ pa taw le, teˇ hk'e teˇ hk'e paiˍ ve, teˇ hk'e teˇ hk'e paiˍ ve k'o, teˇ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ paiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ guiˉ awˬ haiˉ teˇ teˇ k'ai, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi teˇ g'aˇ le, mawˬ htawnˍ maˇ g'a puiˉ. Yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a puiˉ aꞈ kehˉ awˬ htaˇ ngaˬ ve awˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve mawˬ hk'aw g'aꞈ cawˬ ve, chi beuꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ-oˬ. Chaw mawˇ paˍ-oˬ, mawˬ htawnˍ g'aꞈ ve yawˇ nyi ma hk'oˆ caˇ ve mawˬ htawnˍ teˇ hkeh peuˬ leh shu a g'aꞈ cawˬ tcuh leh teˇ mawˬ leh hk'a cawˬ teˇ hpaˍ chehˇ a ve shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ, mvuhˇ k'awꞈ ehˉ piˇ. Yawˇ chi awˬ hk'e leh mawˬ htawnˍ g'aꞈ g'a puiˉ jaˇ, htawnˍ ma g'aꞈ te puiˉ jaˇ. Hk'e te leh oˇ ve hpaˇ geh henˇ ve k'o yawˇ mawˬ htawnˍ g'aꞈ cawˬ ve. Hk'e te k'o yawˇ g'aꞈ tcuhˉ k'o g'aꞈ tcuhˉ k'o leh hpehˇ ve piˇ a k'o paiˍ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ yawˇ a g'uˇ suhˍ hpehˇ a leh, oˇ g'aꞈ cawˬ paˍ, g'aꞈ cawˬ paˍ g'uˇ suhˍ chehˇ a leh maˍ piˇ paˍ hk'aw mawˇ chehˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ suhˉ maˍ piˇ law k'o kaꞈ, laꞈ sheh lonˉ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ te peuˬ a. Hk'e k'o oˇ paiˍ, hk'e te a maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'e cawˬ pawehˇ ve hk'e teˇ te a leh, chi cawˬ pawehˇ la tsuhˇ tuˬ hk'aˬ ceh hk'aˬ ve a ce. Hk'a shuˍ teˇ pawˆ lehˬ htiˇ te a la ve cawˬ. Hk'e te leh, a maˇ teˇ nawˬ ngaˬ dawˇ laˇ ve le k'o ce, mawˬ htawnˍ g'aꞈ cawˬ. Mawˬ htawnˍ g'aꞈ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ cawˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ chi teˇ g'aˇ te ve yoˬ k'oˆ ve leh awˬ ce. Awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ g'aˇ yeˇ maˇ g'aˇ ve pa taw teˇ hk'e hk'a k'oˆ cawˬ hk'e ve teˇ te a piˇ ve. Hk'e k'o gaˇ ve k'oˆ ve paˍ, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ law k'o, maˇ hpehꞈ le. Awˬ kuˉ awˬ haiˉ teˇ teˇ k'ai hk'aw e le. Chi hk'a shuˍ leh maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ ve le paˍ, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ a, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ lawˬ hkawˇ a, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ a, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ lawˬ hkawˇ a, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ la maˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ a ma cawˬ a ve naˉ, cawˬ cawˬ teˇ pawˆ hk'aw laˇ k'o na e k'o kaꞈ awˬ kuiˉ maˇ cawˬ a laˇ, awˬ kuiˉ cawˬ a ve. Awˬ pa yaˇ paˍ paˍ cawˬ ve, yaˇ paˍ-oˬ, a miˬ shiˍ taˇ htawˇ mehˍ, taˇ htawˇ mehˍ k'oˆ piˇ a k'o, g'aˇ hteꞈ htawˇ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ yanˇ, teˇ maˬ nyi yoˬ. Taˇ ca k'oˆ piˇ g'aˇ hteꞈ ca gaˇ. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e naˬ leh ca htawˇ a nyi ce a miˬ shiˍ gaˬ, oˇ htoˇ g'awˬ shiˆ ve laˇ shehˍ, maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa geh, awˬ pa awˬ lawn htawˇ k'oˆ piˇ a pa taw leh awˬ pa nyi ma maˇ sha la maˇ awˬ pa ca lawˬ hkawˇ e, a pa nawˬ taˇ htawˇ k'oˆ laˇ, miˬ shiˍ lehˬ ngaˬ g'a htawˇ sheˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh awˬ pa geh lawˬ hkawˇ e. Hk'e te leh awˬ pa kaꞈ yawˇ yaˇ hpehꞈ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ venˇbaˆ maˇ taˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'e ngaˬ yaˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ lawˬ hkawˇ shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hpehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, htawˇ paˍ, chi oˬ, chi oˬ, chi ve, chi ve oˇ ve na k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh awˬ guiˉ awˬ heh cawˬ a-oˬ, awˬ guiˉ awˬ heh cawˬ a-oˬ. Hk'e pa taw leh, chaw mawˇ cawˬ leh le, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ a laˇ k'o, awˬ hkuˇ awˬ naˍ hteh la cawˬ ve, hk'e pa taw suhˍ taˇ paiˍ tcuh. Chaw k'oˆ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pa teˇ pawˆ yaꞈ e ve, yaꞈ e ve awˬ ceuˬ shiˍ a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ te chehˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ k'ai chehˇ law k'o, maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ. Maˇ maw maw law k'o, yaꞈ e ve, yaꞈ e ve oˇ cawˬ yaꞈ e shu ve hk'a paˍ e kaꞈ maˇ awˬ cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ yaˇ a ve, paˍ e-oˬ, paˍ e-oˬ tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o hkehˇ sheˍ. Paˍ e-oˬ, na ma paˍ e-oˬ tehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ meuˉ le k'awꞈ chehˇ ve. Hk'e pa taw le, yaꞈ nyi awˬ leh maˍ maˇ G'uiˬsha k'oˆ k'o a, cuˇ leh nyi ve maˇ heˆ k'o, maˇ fuiˍ taˍ maˇ pehˬ taˍ g'a ve. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi law k'o hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Maˇ mawˬ ceˬ chi awˬ shiˍ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi law hk'a shuˍ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ paˇ yaˇ k'ai leh ca k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ, awˬ shiˍ maˇ mawˬ maˇ heˆ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ceˬ. Hkeu piˇ a. Awˬ tehˬ tehˬ k'o deˇ piˇ a ve. Yaꞈ nyi k'awꞈ mawˇ awˬ shiˍ taˇ k'awꞈ mawˬ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a teˇ yanˇ taˍ leh kaꞈ, oˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh kaꞈ mawˬ g'uˇ suh, g'uˇ hkehˇ suh. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ceh nyi law k'o hk'e leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ nawꞈ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ fuiˍ taˍ maˇ pehˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ jeˬ paˍ G'uiˬsha awˬ chi hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ teˇ k'o hk'a tawˍ leh k'ai tuˬ ve. Hk'e te yaꞈ chi htaˇ k'o a ve le Gaˍlaˍtiˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ ve a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a shaꞈ teꞈ-oˬ ce. Ngaˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ chi meh cawˇ a ve laˇ. Ngaˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ chi meh shu lehˉ awˬ taˇ te maˇ cawˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ tehˬ tehˬ maˇ cawˇ ve laˇ. Shu ve hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ na ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ lawn nyi leh tehˆ nyi. Yaꞈ nyi shu ve hkawˇ na ve awˬ pa taw leh g'a yaꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, a meh aˉ htaˇ ngaˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ ve le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ laˬ cawˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peu piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peu leh awˬ tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, chi hk'e maˇ g'a te tuˉ taˇ chi hk'e te G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh ca k'oˆ piˇ tcuh ve, k'oˆ piˇ aˉ leh kaꞈ awˬ k'awꞈ la htaˇ k'o teˇ hk'aˇ awˬ te k'awꞈ la k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ te leh, k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ piˇ leh kaꞈ jawˇmawˇ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ te leh, chaw chi teˇ g'aˇ hpeh shuˍ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laꞈ law cuˇ a, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a hpehꞈ yoˬ k'oˆ piˇ a teˇ yanˇ, oˇ htaˇ yawˇ ve laꞈ sheh cawˬ te leh yaꞈ shu, a shaꞈ oˇ caꞈ tawˇ k'oˆ hk'a shuˍ aˉ leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve hk'e k'ai na, g'awˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve hk'e te coˇ caˇ leh g'awˬ hk'awꞈ maˇ g'a, awˬ htu daꞈ oˇ hpehꞈ ve, laꞈ sheh suh ve. Oˇ hk'e te piˇ a ve yawˇ hk'aw e piˇ a g'awˬ hk'awꞈ nyi leh maˇ g'a laˇ teˇ yanˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ lawn hkawˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha a ciˉ bon lawˬ laˇ ve naˉ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yuˬ law k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ awˬ htoꞈ ma dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ sheh cawˬ k'awꞈ na e la. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve hkawˇ htaꞈ na leh, shu heˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve yawˇ e, yawˇ hk'e g'a hk'awꞈ suh ve k'o, hk'e te le, venˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ, tcuh kaˍ paˍ piˇ, tcuh kaˍ paˍ mawˇ lonˉ naˉ, laꞈ hk'aˇ htaꞈ taˇ hk'a teˇ k'o G'uiˬsha yehˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ ve mawˬ jaw ve naˉ. Hk'e pa taw leh tcuh kaˍ paˍ oˇ ve chaw, yaꞈ k'aw hk'aw ve teˇ yanˇ k'awꞈ e chehˇ ve leh naˉ k'oˆ leh yawˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ca na e tcuh ve, hk'e te leh tcuh kaˍ paˍ oˇ ve k'o yaꞈ k'aw teˇ yanˇ shiˍ pa taw yaꞈ k'aw hk'aˇ ca law a piˇ ve. Laˬ laˬ kaꞈ geh a ciˉ haˉ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ k'o caˇ tuˬ kaꞈ gu caˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh kaˍ paˍ k'o, tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ ve, chaw teˇ g'aˇ geh kaꞈ taˇ haˉ, caˇ tuˬ kaꞈ taˇ caˇ, awˬ lawn htaˇ kaꞈ awˬ pa nu teˇ caˇ yaꞈ k'aw te k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ awˬ yawˇ k'oˆ a ve G'uiˬsha k'oˆ a yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ awˬ piˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ aˉ meh aˉ htaˇ G'uiˬsha naꞈ k'oˆ laˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ a lo naꞈ aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh naꞈ aˉ hk'aw lo ca haˉ ca jehˇ taˇ ehˍ shawˉ naꞈ ehˍ awˬ k'o e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha naꞈ k'oˆ laˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ leh heˍ piˇ a ve ceˇ. Tcuh kaˍ paˍ awˬ mawˇ teˇ g'aˇ heˍ piˇ a ve. Te te G'uiˬsha k'oˆ a k'oˆ maˇ yaw piˇ a ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve cawˬ ve le, tcuh Laˇ caˬ shiˉ k'awꞈ chi caˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ caˬ shiˉ chi teˇ hkeh awˬ ve awˬ to kaꞈ a caˇ ve, mawꞈ k'aw kaꞈ a caˇ, miˇ laiˉ kaꞈ a caˇ, tuˇ chi hpehꞈ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ cawˬ ve tehꞈ k'o, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tiꞈ taˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiꞈ taˍ leh, kehˉ la yehˬ la tuˬ lawˬ ve, kehˉ la yehˬ la htaˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve henˇ ve maˇ henˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ hpeuꞈ taˍ pehˬ taˍ ve. Oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve. Maˇ heˆ law k'o, shu heˍ ve k'oˆ a na k'o, lehˬ, shu k'oˆ ve k'oˆ a na law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˇ a ve a kaꞈ, shu cawˬ k'oˆ puiˉ. Hk'e pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve tuˬ lawˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 17 htaꞈ awˬ lawn yaˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ, law ma 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 17. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ 4 maˬ ka naˉ 17 htaꞈ awˬ lawn laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha suhˉ taˆ suhˉ taˆ jehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ suhˉ jehˬ ve k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hui awˬ pon awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le. Yawˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve yaˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh suhˉ tiꞈ suhˉ taˆ ve maˇ g'a hkanˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha suhˉ taˍ jeˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ suhˉ taˍ jeˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ hk'a gaˬ k'o, chaw hk'a peu-eˬ maˍ piˇ tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ maˍ piˇ tuˬ. Oˇ gaˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ suhˉ maˇ jeˬ jeˬ teh a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ ve suhˉ jeˬ ve teˇ hpaˍ, suhˉ tuˬ awˬ pon suhˉ jeˬ ve maˇ heˆ. Paˍ ha chi ve maˇ na, hpeh hpeh k'o paˍ ha chi ve awˬ cawˬ ve suhˍ lawˬ ve suhˉ jeˬ ve naˉ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suhˉ jeˬ ve cawˬ ve leh, hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 11 htaꞈ k'awꞈ yaˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 11. Ngaˬ ha ha laˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve shiˍ kuˉ ciˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a lu yuˬ tuˬ, nawˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awˆ taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ leh teˇ hkui teˇ hkeh k'oˆ ve le, teˇ hkui teˇ hkeh k'oˆ a laˇ k'o, a yeˇ hk'aˬ ce shaˍ laiˉ g'a teˇ hkeh k'oˆ ve, Ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ haˆ haˆ vaiˇ vaiˇ te laˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ ve chaw a ma le tehꞈ k'o, nawˬ hui ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ cawˬ te leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon shiˍ uˉ tcuhˍ hpu teh a laˇ ve, shiˍ uˉ tcuhˍ hpu teh a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ uˉ tcuhˍ oˇ ve, nawˬ hui ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpu htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpu teh a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, gu awˬ hpu teh a laˇ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, a ma pa taw maˇ g'a ve le. Maˇ g'a ve awˬ lawn cawˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ taˍ ve, nawˬ leh nawˬ maˇ te hk'aˇ caˉ taˍ ve. Nawˬ hui ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e teh a ve k'o, hiˉ yuˬ ngaˬ hiˉ yuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh nawˬ maˇ awˬ pon teh a laˇ ve, nawˬ leh nawˬ maˇ maˇ yuˬ keu ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ Shehˆ g'aˇ ve daꞈ awˬ pon shehˆ g'aˇ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, laꞈ shawnˍ leh a ve yoˬ. G'uiˇ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ g'uiˇ gaˇ ve g'uiˇ maˇ hpehꞈ. Shu awˬ yanˇ maˍ liꞈ tiˉ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw g'a g'uiˇ ve lehˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw te g'a g'uiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh hk'aw teˇ g'aˇ naˍ baꞈ teˇ g'a ve, naˍ baꞈ teˇ ve laꞈ shawnˍ chi awˬ hk'e leh naˍ baꞈ teˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ baꞈ teˇ ve laꞈ shawnˍ yawˇ maˇ g'a tuˬ leh, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ ca g'a ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve. Hk'e ve a nyi G'uiˬsha nawˬ ve maˍ maˇ awˬ pon te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh laꞈ shawnˍ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'oˆ lo te kaˇ, G'uiˬsha hk'a biˇ hk'a lawˬ te teh taˍ k'o, nawˬ leh maˍ maˇ k'awꞈ te tuˬ ve gaˇ cawˬ leh, nawˬ leh maˍ maˇ awˬ pon te ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi nawˬ leh maˍ maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh a laˇ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh a laˇ le k'oˆ yaˇ. A shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ na g'a leh oˇ ve hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ taˍ ceˇ. Oˇ ve hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ taˍ. Oˇ hk'e te vawˆ tiꞈ taˍ leh nawˬ taˇ k'ai hpfuhˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, a ma k'oˆ ve le, yawˇ ha taˍ leh shi uˉ tcuhˍ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ. Hk'e k'o yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve cawˬ leh, laꞈ shawnˍ shi uˉ tcuhˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon suhˉ jehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ leh maˍ maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Peˍtruˆ a Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ a ve, Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a hpeh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hpeh taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a hpui hk'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hpui hk'a tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh maˍ maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˍ tiꞈ hawˆ tiꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve lehˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ taˍ ve, shu awˬ hk'oˆ lo tsuhꞈ tiꞈ taˍ ve, shu awˬ hk'oˆ lo hkeu taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, nawˬ leh maˍ maˇ cawˬ ve hpeh tuˬ loˍ ve, hpui pehˇ tuˬ loˍ ve, hpui baˬ tuˬ loˍ ve, maˇ heˆ k'o, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hpui a hpeh taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve. Hk'e te Yeˍsuˆ a ma k'oˆ ve, Nawˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi taˇ lo ve piˇ law ceˇ. Venˇbaˆ hpehˇ taˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve yaˇ le yoˬ. Chaw yaˇ awˬ lawˬ hk'oˆ tuˬ a loˍ, Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi teˇ maˬ yuˬ tiꞈ yaꞈ ve. Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ ve venˇbaˆ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ hpehˇ htaˇ ve venˇbaˆ maˇ shiˍ taˍ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ ve venˇbaˆ awˬ moˍ naˆ hoꞈ hpehˇ laˇ ve venˇbaˆ, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpehˇ taˍ cawˇ ve venˇbaˆ awˬ ma le. Suhˍ tiꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, suhˍ tiꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e te suhˍ tiꞈ ve law k'o, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hk'e te suhˍ tiꞈ yaꞈ ve ceh k'oˆ gaˇ ve chaw awˬ ma le tehꞈ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ suhˍ tiꞈ hawˆ tiꞈ leh beuꞈ ve caˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, yawˇ ve awˬ lawn dawˇ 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 laˇ k'o, maˇ suhˍ tcuhˉ tcuhˉ hk'e ve. Leuˉ leh kaꞈ yawˇ a mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ a g'a dawˬ daꞈ laˇ k'o, maˇ suhˍ tcuhˉ tcuhˉ hk'e. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'aw teˇ hpawˇ baˬ gaˬ k'o, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve oˇ nawˬ hpawˇ baˬ g'a ve ceuˬ. Hk'e pa taw leh, suhˍ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'oˆ kaꞈ hkui hpehˇ hk'a k'oˆ chi teˇ maˬ. Shu a maˇ hkui hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw shu teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a hkanˍ taˍ ceh tiˉ g'a vuiˬ g'a sheˆ chehˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ suhˍ tiꞈ hawˆ tiꞈ paˍ ceh tiˉ g'a vuiˬ g'a sheˆ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh awˬ hk'e le tehꞈ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ ve leh faˉ taˍ ve cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˇ ve, chi teˇ maˬ cawˬ ve leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ venˇbaˆ hk'oˆ hpehˇ taˍ ve oˇ ve cawˬ ve leh, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ ve tawˇ maˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ lehˬ, hpehˇ hpui hpehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehˇ suh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pa lehˬ, bon hkawˇ cuˇ leh g'a hpui hpehˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ hpehˇ suh taˍ ve law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ awˬ hkawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ taˍ ve awˬ hk'aw g'a hpui hpehˇ ve, chi teˇ hpaˍ cawˬ. laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 22 maˬ ka naˉ 10 leh 13. Peuˬ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ bon uˉ laˇ ve, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh caˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yiˇ taˇ ciˇ law k'o, awˬ yanˇ te la peuˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˇ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ kuiˬ daꞈ meh te piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ la tuˬ yoˬ. Bon jaˇ. Hk'e maˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yiˉ taˇ tcuhˉ taˍ ce, awˬ yanˇ teˇ maˬ chi k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te piˇ sheˍ, taˇ te maˇ k'oˆ sha. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ sheˍ k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ ceuˬ htaˇ teˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Taˇ te, taˇ te, maˇ g'a te, maˇ g'a shiˉ la ceh tiˉ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na laˬ leh awˬ bon e k'o g'uiˬ teˇ yanˇ a ma k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ te piˇ ce. Hk'aˬ hk'e kaꞈ te piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ shu shaˍ laꞈ k'o k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw chaw awˬ hk'aw daꞈ ve yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma hui daꞈ ve, nuˇ a leh chaw hui daꞈ ve, hui a leh chaw hui daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a cawˬ ce. A nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lo kaꞈ tuˇ ehˉ a hui uiˍ ce. Chi hk'e teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ leh a hkaw-anˬ piˇ a ve, a loˍ teˇ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ cawˬ leh te g'aˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehˇ piˇ a ve ce. Te piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ te piˇ k'oˆ la teˇ ceh teˇ ceuˬ maˇ hpehˇ peuˬ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ suhˉ jeˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi leh, daꞈ ve k'o daꞈ ve, maˇ daꞈ ve k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi leh, piˇ tuˬ awˬ pon laꞈ shawnˍ ngaˬ yuˬ leh haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hehˆ paˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a g'aw jaw ve k'oˆ le tehꞈ k'o, aˉ vaˬ chaw k'oˆ maˍ laˇ ve le. Jawˇmawˇ kaꞈ ce, chaw uiˍ ve maˇ heˆ, awˬ liˇ uiˍ ve, faˍ liꞈ awˬ liˇ uiˍ ve, uˉ paˍ te awˬ liˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, chaw maˇ uiˍ ce. Uˉ paˍ te faˍ liꞈ awˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˇ k'o k'ai maˇ g'a ce. Hk'e chi hk'a shuˍ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve g'uˇ suhˍ lo g'a chiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu awˬ g'a chiˇ k'ai tuˬ ve k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'a g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ jeˬ tuˬ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ paˍ k'o nyi ma luˬ chehˇ a tuˬ ve, ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ chehˇ a tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ piˇ tuˬ ve ce. Yaˇ paˍ-oˬ, taˇ haꞈ. Chi uˉ tcuhˍ oˇ ve chaw leh nawˬ teˇ tiˉ maˇ g'a ve maˇ heˆ. Shu chi maˇ maˇ g'a maˇ g'a ve yaˇ k'oˆ leh, chi ngaˬ k'o naˉ liꞈ hkawˇ hk'aw hk'e la, mehˆ g'uˇ suhˍ piˇ ve ce. Mehˆ g'uˇ suhˍ piˇ a hk'aw, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ haˍ k'o ce. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw leh G'uiˬsha hpehꞈ, Yeˍsuˆ hpehꞈ. Yaꞈ nyi mvuhˇ haw chi awˬ hk'e leh tawˇ yaw chehˇ ceh ma. Mvuhˇ haw teˇ pawˆ tawˇ maˇ yaw, teˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw chehˇ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ shaˉ maˇ g'awˬ law k'o, nawˬ hui suhˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ, nawˬ ngaˬ maˇ cuˇ, nawˬ ngaˬ maˇ cuˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hk'e nawˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ maˇ cuˇ yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ leh chi teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ maˇ g'a ve ce. Yaꞈ nyi mvuhˇ haw kaꞈ chi hk'e te naˉ, nawˬ ngaˬ htaꞈ shaˉ maˇ g'awˬ law k'o, nawˬ hui g'a suhˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ shaˉ maˇ g'awˬ, nawˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, awˬ leh ngaˬ maˇ g'a suhˍ tuˬ yoˬ. Chi awˬ na g'a tuˬ awˬ pon bon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ k'ai ve awˬ lonˉ ma awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon gu hehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ awˬ pon gu hehˇ ve. Hk'e k'o shawˉ pawˍ awˬ pon tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ gu hehˇ taˉ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'e ve k'oˆ a, nyi ma uiˍ tuˬ ve le. Hk'aw hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ ha lehˬ ve chehˇ a tuˬ ve le. Shawˉ pawˍ tehꞈ k'oˆ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon chi beuꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ gu hehˇ leh a shaꞈ teꞈ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ ve shu te a ve kanˉ awˬ hk'oˆ ha lehˬ ve maˇ heˆ leh, a shu yawˇ te a ve kanˉ awˬ hk'oˆ yawˇ a shu yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ te a ve kanˉ awˬ hk'oˆ nawˬ leh ngaˬ maˇ ha lehˬ gaˇ law k'o, saˍ laꞈ hui ceh te piˇ, shu ceh te piˇ, hpu shi mawˇ jiˬ cawˬ pa ceh te piˇ tehꞈ hk'e te nawˬ g'a tuˬ chehˇ. Nawˬ te a ve kanˉ awˬ hk'oˆ nawˬ ha lehˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi lehˬ, g'a ve yaˇ chaw hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a cuˇ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, g'a kaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon taˍ piˇ. Amen.